Swami Vivekananda ni phil bisi sara 61 achaima salno rwksawi Hapania Vivekananda Library ni luajima kaisa himbotok khlaijakha. Vivekananda Library bai naikoljak Nursery Center ni kwcham tei tabuk poriwi tongnai rwngswrwngnairok phai manjakha. Baksa ba Vivekananda, baksa ba khoroksa sak nainai, baksa ba nokni hamjwk, baksa ba kickboxer, baksa ba umor kasuya swkang kaijakmano mwthangnani bagwi kaisa himbotok hojak khlailaikha. Asalo manjakha Nursery Center ni tangphang Pradip Sarkar, cashier Kamal Chudri, adong Monishil, Nursery Center ni rwng phwrwngnai phwrwngnaijwk tei amchaini mapha song. Pandano tei kok sana thangwi Pradip Sarkar saka, obo hai himbotok bisi kolok romwino khlaijagwi tongo, phiyaba laithangnai bisiknwi romwi coronavirus ebrwma bai obo hai khe khlai manliya, phiya taklai khlaijakha. Asalni himbotok Hapania Vivekananda Library ni simi chengwi Hapania hati, Hapania sakham chomoni khobwi kubuni amchairogo himmani yagulo Hapania sakham nokni Vivekananda Auditorium Hall nogo phai kaisa pandao manjaklaikha. জাতীয় যুব দিবস উপলক্ষে হাপানিয়া স্থিত বিবেকানন্দ লাইব্রেরি থেকে আমরা প্রতি বছরেই আমরা একটা শোভাযাত্রা শুরু করি। আজকে আমাদের 161তম জাতীয় যুব দিবস উপলক্ষে আমরা একটা শোভাযাত্রা শুরু করেছি। আমাদের এই শোভাযাত্রা আমাদের এলাকার বিভিন্ন পথ দিয়ে গিয়ে আগরতলা টিএমসির অডিটোরিয়াম হলে শেষ হবে। সেখানে আমাদের একটা সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান শুরু হবে।